Эфирехь ДегӀастанан радио. Шу ладугӀуш ду нохчийн маттахь йолчу передаче. Къамел ду Махачкалара. Ткъа хӀинца литературни агӀо. ТӀеяххана байтанча Рашидов Шаид нохчийн исбаьхьаллин литературе веана 1960-чу шерашкахь. ХӀетахь дуьйна зорбане йиллина цуьнан байтийн, поэмийн иттех жарга: «Дайн латта», «Ломара цӀе», «Дахаран аре», «Ненан бӀаьрхиш» а, кхин а. ХӀинца цо дешархойн кхеле йиллинарг ю «Яьссин тогӀахь». Керла дахар яьккхина гулар жимма аькхаме йиллича а, гуш ду дешан говзанча дай-мохк, нана, безам, яхь, оьздалла, доьналла бохучу кхетамашна тешаме висар. Рашидов Шаида ша дешан къайле яста охӀла, хьирпе байтанча хиларе терра, дагалаьцначу иртехь цхьаьнаюьйзу масех тема, яста а йосту уьш. Нохчичу еттало гуро схьалаьцна, еттало, цӀий хьийдаш, межанех ше, къизачу тӀамоша, Ӏавдина, хьаьшна, хӀаллакбаса къоман турпала кӀентий, хийла а каш доцуш тӀепаза вай, къинхетам боцучара шахьар вай этӀий, дац боху вай тахана мехкан дай. Поэтан синхаам турпалхочунна лазаме ду, Ӏожалле бухь буьгуш, адам лилха доккхуш, шайтӀанан мох санна, чӀелакха махкахула хьийзинчу бӀаьрзечу тӀемаша харжам боцуш бохамаш кхийдош, вайнехан дегнашкахь кхетамехь хьийжаме къаьхьа ларш йитар, дахарх кханенах къоман тешам байа санна. Цхьаъ бен шен воцу кӀант Ӏожалло лаьцна, бӀаьрхишца гатделла хьийзаш ю нана. ЦӀе летта дегна дог шелона хьаьшна, дахар а дӀатийна, буьссина бала, кхачийна бӀаьрхиш а билхинчу наной, балано хеназа эгийна къаной, нускалш а дисийна гӀайгӀане эгна, лар йоцуш байна шайн безамаш хьегна. Литературан говзанчо, критика, яздархочо Уциев Абус дерриг а деш Нохчийчохь латтанаш лелхарх, стигланаш этӀарх зе ца велла поэт цхьанна а бохаме, цхьанна а чалтаче. Цо Сибрехахь, Юкъерчу Азехь санна, шен халкъаца цхьаьна лайна мацалла, гӀело, уна цамгар, Ӏожалла, Ӏедале акхаралла гарехь, цундела чӀагӀдо цуьнан синхааман турпалхочо воккхаверца ша къоман цхьа дакъа юьхь а хеташ. Баркалла со везаш кхиийначарна, халонех гӀелвелла вожарна кхоьруш, баркалла адамаш дехаш хиларна, воккхаве шу ирсан дебаре хьоьжуш. Рашидов Шаидан турпалхочунна мел къематделла дезнехь а, мел ницкъалчу халонехь чекхъяла деэшна елахь а, синтеман гӀовла а цунна шатайпа ницкъ, гӀора лу лакхенан Рамза а аьхьна синхааме кхаъ бу нана Нохчичоь. ХӀара бу сан даймохк, бӀаьрхишца лехнарг. ХӀумма дац дуьненахь сийлахьа, меха, со хӀинца хьоьца ву сан Нохчичоь. Вуно чӀогӀа ницкъ бу поэтан дашех, мукъамех, нагахь цуьнга шен тӀаьхьа узам, мукъам байталахь ладугӀучаьрга, нагахь цуьнга шен байташ йоьшучаьрга хьанал ойланаш а яйталахь, ишттачарех ву Рашидов. Цу кепара кӀаро йо цуьнан кхоларалла хьокъехь махкахь дика а вевзаш волчу яздархочо, литературан зерахочо Сумбулатов Денис. Поэта арахецначу жарги тӀехь дуккха ю дог-ойла марсайоккхуш, сиха кхета байташ а, халкъан барт кхолларалле бух тӀехь халкъан дахар юкъара сурт доккхуш санна, схьаэцна кхоьллинчех тера еттало поэмаш а, вайнехан Ӏар-дахар гойтуш, гӀиллакх-Ӏадаташ карладохуш прозехь яздина ирташ а. Дийцина ца валлал къамелан шорто йолуш, биламаш уьш хиларна а, лаьа Рашидовс байтанча эшархо санна йитинчу ларах. Ма-дарра аьлча, цуьнан санна дуккха мукъаме яьхна байташ йолуш Нохчийчохь дешан говзанча ву ала хала ду. Иза лаа а дац. Цо кхоьллинчу иллешкахь Сумбулатов Денис чӀагӀ ма-дарра ницкъ бу стаг велхо а, хьаста а, дахарх дог ца дуьллуьйтуш деган дикало кхио а, ницкъ бу даймахка къастийначаран дог дика дан, дагалецаме, мерзачу сатийсаме бӀаьрхиш довлийта. Иордани, Иордани, гена суна ганза мух, бахнарш тесна башлам аре, муха беха хьуна чохь. Йицъелий те Кавказ сарна, дицделий те шовданаш, дагахь дуй те царах цхьанна ваьхна юрт я дедай каш. Димаев Ӏалас мукъаме даьккхина и илли санна, бӀеннашкахь байташ ю Рашидов Шаидан эшаре евлла. Ала дашна, поэтан дуьххьарлера илли «Ломахь зезаг» ша мукъам а баьккхина дӀаьлларг хилла, Магомедов Султан. Иза хьалханча хиллачул тӀаьхьа дуккха а иллиалархоша пайда эцна Рашидован кхоллараллех. Махкана а шуьйра бевзачарех бу, масала, Дагаев Валид, Минцаев Мовсар, Дадашева Тамара а, кхин а. Эзарнаш ладогӀархой дегнаш йийсаре деш, декначех а, тахана декачех а цхьаъ ду Рашидов Шаид кхоьллинчу жовхӀарех цхьаъ долу хӀара. Хестадеш бай кхоллу зезаг, стиглане айина безам, малхаца базбина тешам, сан дог алахьа илли, курачу лекхачу лаьмнех, барт болуш дехачу къаьмнех, шовданех исбаьхьчу хьенех, сан доттагӀа алахьа илли. Дуьххьара тӀулги бӀов а йоьхна, пондаран оза ладоьгӀна, мостагӀех леташ ца воьхна, вехачух алахьа илли.